warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amira Madani sebagai perwakilan kelompok 1A 2022 dari Fakultas Kedokteran Universitas Riau. Di sini saya dan rekan saya akan melakukan latihan batu efektif pada pasien dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak pada pasien agar jalan nafas pasien lebih lancar dan tidak susah lagi. Sebelum itu kita cek catatan medis. Lalu setelah cek catatan medis jangan lupa mempersiapkan alat. Pertama, alatnya ada tekot, selanjutnya ada tisu, lalu ada kosmetik untuk mengangkat sekat, lalu ada handuk, dan juga ada perlak jika dibutuhkan. Nah, setelah alat disiapkan, kita ke ruangan pasien. Sebelum itu jangan lupa cuci tangan dan juga menjaga privasi kalian dengan menutup tirai saat di ruangan klien. Assalamualaikum Mbak, selamat pagi. Kenalkan Mbak, saya perawat Zizi yang bertugas pada pukul 8 hingga pukul 2 siang nanti. Bisa Mbak sebutkan nama dan usianya Mbak? Nama saya Ica, usia 18 tahun. Baik, dengan Mbak Ica ya, usia 18 tahun. Saya cek dulu ya Mbak namanya. Oke, benar dengan Mbak Ica, usia 18 tahun. Nah, saya di sini untuk melakukan latihan batu efektif pada Mbak. Dan tujuannya untuk mengeluarkan dahak agar jalan nafas Mbak menjadi bersih dan sesaknya menjadi berkurang. Untuk waktunya itu sekitar 10-15 menit. Mbak bersedia Pak? Saya bantu? Bersedia. Bersedia. Ada yang ditanyakan Mbak sebelumnya? Tidak. Jika tidak ada, saya posisikan dulu ya Mbak. Posisikan dulu semi fowler. Bagaimana Mbak posisinya? Sudah terasa nyaman? Sudah terasa nyaman ya Mbak. Saya persiapkan alatnya dulu ya. Pertama kita letakkan handuk di dekat dada pasien. Permisi ya Mbak. Letakkan bengkok. Baik, pakai sepotong. Baik Mbak, kita mulai ya Mbak. Nah, nanti saya akan mengajarkan sebelum batu ada 3 kali tarik nafas dalam. Nah, tarik nafas dalam pertama kita tarik nafas selama 4 detik, lalu kita tahan selama 2 detik dan kita hembuskan selama 8 detik dengan bibir membulat. Dapat dipahami Pak? Nah, untuk teknik tarik nafas yang kedua juga sama. Tarik nafas 4 detik, lalu ditahan 2 detik dan dihembuskan selama 8 detik. Lalu tarik nafas yang ketiga tetap sama. Tarik nafas selama 4 detik, lalu tahan selama 2 detik dan kita hembuskan dengan bibir membulat selama 8 detik. Lalu kita batukkan dengan kencang. Dapat dipahami Pak? Oke, dapat dipahami ya. Saya contohkan dulu terlebih dahulu. Tarik nafas dalam. Dapat dipahami Mbak? Langsung saja ya Mbak, kita contohkan. Pertama Mbak tarik nafas dalam. 2, hembuskan perlahan. Bagus. Sekali lagi ya Mbak, tarik nafas dalam. 1, 2, hembuskan. Sekali lagi Mbak, tarik nafas dalam. 1, 2, hembuskan. Batukkan Mbak. Bisa Mbak? Masih ada yang merasa batuk Mbak atau masih mengganjal di tenggorokan? Tidak ada. Jika masih merasa mengganjal atau merasa ingin batuk, kita bisa mengulangi prosedurnya lagi. Begitu saya bersihkan dulu ya Mbak mulutnya. Saya bersihkan dulu ya Mbak alatnya. Bagaimana Mbak perasaannya? Sudah merasa lebih lega Mbak? Sudah. Alhamdulillah sudah merasa lebih lega ya Mbak. Ada yang ingin ditanyakan Mbak? Tidak ada. Jika nanti ada yang ingin ditanyakan atau Mbak membutuhkan bantuan saya ada di nurse station. Mbak bisa meminta keluarga untuk memanggil saya. Nanti Mbak bisa memencet tombol di samping. Baik Mbak, kalau begitu nanti saya akan visit lagi ya Mbak pada pukul 2 siang di ruangan ini juga. Itu ada yang ditanyakan Mbak? Tidak ada, saya permisi ya Mbak. Assalamualaikum. Setelah tindakan jangan lupa lakukan dokumentasi. Pada hari Kamis tanggal 15 November 2023 pukul 8 pagi dilakukan tindakan latihan batu efektif pada pasien Nona Ica usia 18 tahun.
didapatkan hasil dengan respon pasien bisa melakukan batu efektif. Keluar berwarna kekuningan. Pasien merasa lega dan sesak berkurang. Pertanda perawat gizi